Бурга қалың қар түйен ғырғаттыр көрсебет қотулыстарға республика бір бұйтылыстывата көмен ғырыр. Абыйға бүгінгі тұрғынан балығыне қайдаған туғынан беге ұлыстағы ұстар бөліқпет кәпсейл. Бүгін сәтінне екі күнігер оғын кемне қар тұйыл бұрға жатықтады. Нәйлектерге бөхілікке тегін біз баққа қартан ұрастанының солы үптәхін үлілері ұтылалар. Улуска ми агас вертолет келен икки ырак нэйлектерге, сыганнаха онна кевергенага көтүүнү оңордо. Хас бирди нэйлекке 2 тонна 400 агуан киле эбиес онна зерна фураш тердилинне. Бу сүйхү эби ахылыга улуктаг салалта апшестюнен себет үллеритинен кайстуалаг жонга түгөтүллега. Аны сарсын абыйга онна олбукка тердиллега. Салгы дизельней уматык онны бензин эме вертолетунан қаз бирди нэйлекке таргатылыга. Унын келбет эби ахылыгы олоқтақтырго эбиэхін босқо зернафурахын кейлетін 19 соковайга атылдықтара. Маннадағатын әттаққа вертолет айынын тұйқа айстуатын министерствете толырды ойынна. Онын айылға күчімағайдергер оғыстар бұд тресерін олоқтақтыра мақталылара мұңырасуақ. Сыгыннах кырджағыс олықтағы үйетін тұқары сылғығытта бұд ұйбан сарқуымап, бұйылғы жыл туғынан санатын үлліхінне. Иті құрдық өбігі сағаттан иетен кәлбет қорғыр мұстақпытын, сыспай селяқпытын, әспет, ағыяппат тұғыттан, сөптәғ жағалар ұлылланнар, көме оңғылылара, бұ боллаға тұрықтағы ұлық түрді. Екатерина Соломова, Сағат телевидениеде, Абай.